"Man fariha bina farihna bihi." Siapa nang himung dengan kami, kami himung dengan inya. Ketika bulan Maulid datang, kita mengingat ini bulan kelahiran Nabi, himung kita menyambutnya, maka pekerjaan kita yang seperti ini, himung jua Rasulullah melihatnya. Itu sampai kada kawa lagi mensifatkan sudah. Istilahnya tu mun handak dipandir kada kawa mamandir lagi, saking banyaknya kisah Nabi, saking indahnya kisah Nabi. Kada usah ka kisah Nabi dulu lah, kisah anak cucu Nabi haja gin. Pewaris-pewaris Nabi itu sulit untuk diusaki. Tampannya yang dipenuhi dengan wibawa wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa nang kaya ini pian. Handak maandak Hajar Aswad ini barabut. Ujar suku anu, kami, jar bani anu, kami, jar bani anu, kami, jar bani anu, kami. Sama pada marasa hebat, kami nang berhak, kami nang berhak. Hampir terjadi peperangan, perang saudara. Tapi ternyata napa? Nabi Muhammad datang di tengah-tengah itu. Ketika Nabi Muhammad datang, Nabi Muhammad pun menyampaikan usul. Siapa nang badahulu masuk ke arah Masjidil Haram, maka inya nang berhak meletakkan Hajar Aswad. Kaya apa buhannya? Akur kah? Karena Muhammad ai ikam ja buhannya nang bapandir, kami hakun haja manuruti. Karena Nabi dikenal sebagai Al-Amin, orang nang kawa dipercaya. Nabi manyurung usul demikian supaya jangan terjadi peperangan. Siap buhannya barataan sudah. Ternyata setelah hari yang ditentukan, jam yang ditentukan, siapa nang pendahuluannya datang? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان لتذكير مولد سيد ولد عدنان. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد، حبيب الرحمن وفاتح الجنان، وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم الميزان. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, banyak sekali berhadir di tengah-tengah kita malam hari ini, yang mana mencintai kepada para habaib, anak cucu Nabi, hukumnya fardu menurut syariat kita. Sebagaimana syair yang sering kita dengar, حب آل البيت فرض عندنا، وبهذا الحب لا نخشى المحن. كل من كان محبا لهم يدخل الجنة من غير حزن. حب آل البيت فرض عندنا. Cinta kepada keluarga Nabi fardu hukumnya atas kita. وبهذا الحب لا نخشى المحن. Dengan ini cinta, kita tidak akan pernah takut dengan hal apa pun dari ujian-ujian. كل من كان محبا لهم, semua orang yang mencintai kepada mereka ahlul bait Nabi, Yadkhulul jannata min ghairi hazan. Ia akan masuk surga tanpa ada kegalauan sedikit pun. Semoga kita termasuk orang yang kuat cinta kepada Ahlul Bait Nabi sampai akhir hayat kita. Yang mulia para tuan-tuan guru, para alim ulama, wabil khusus sahibul majlis, Tuan Guru Taufiqur Rahman, yang beliau menjadi wasilah berkumpulnya kita pada acara malam hari ini. Dan mencintai kepada alim ulama, memuliakan kepada alim ulama merupakan perintah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, "Akrimul ulama'a fa innahum surujud dunya wa masabihul akhirah." Muliakanlah orang-orang alim, karena mereka itu lampu penerang, penunjuk jalan keselamatan dari dunia maupun penunjuk jalan kaina ada di akhirat. Jadi kita handak selamat, paraki ulama-ulama agar kita mengetahui bagaimana hidup ini yang sesuai dengan aturan agama, sehingga kita bisa selamat dunia, selamat akhirat. Yang ulun banggakan pian-pian sabarataan hadirin hadirat jamaah majlis ta'alim wa dzikir Raudhatus Salaf yang ulun muliakan, mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah. Tidak pulang dari majlis ini kecuali barataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah, serta barataan doa-doa kita cepat diijabah oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Malam hari ini kita berkumpul dengan niat memperingati Maulid Nabi. Walaupun biasanya orang memperingati acara maulid, baca maulid bedahulu, tausiah bedudi. Malam ini Guru Taufik menyulap menjadi sebuah acara yang berubah dari biasanya. Caramah bedahulu, maulid bedudi. Tapi caramah ni kada tapi penting lah. Nang paling penting kena baca maulidnya. Jadi pian nda bulih bulik. Ulun aja nang bulih. Karena ulun handak caramah di Tambarangan. Kada kawanya, sudah perjanjian kita. Kada kawa. Nah, cuma ulun mamadahakan lawan pian, ceramah ini tidak terlalu penting banar. Nang pentingnya itu pembacaan maulidnya. Karena riwayat hidup Nabi full dibacakan di situ. Dari Nabi seperti ini, seperti ini, Nabi lahir itu dan ini, itu dibacakan kena di dalam maulid. Kan baca Simtud Durar jar guru tadi, baca Maulid Habsyi. Maka pian wajib mengikuti pembacaan maulid nanti setelah Isya sampai selesai. Nah, ini ceramah ni daripada kisah-kisahnya haja, supaya pian paham saikit-saikit apa nang dikahandaki oleh ulama kita di dalam maulid tersebut. Nah, ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Suatu saat Al-Imam Abu Musa Az-Zarhuni rahimahullah, beliau ini orang Maroko, Maghrabi. Beliau bermimpi bertemu Nabi. Saat bermimpi bertemu Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau batakun lawan Nabi mengenai perihal orang bila datang bulan Maulid baacaraan alahan pada pangantinan. Kaya apa ya Rasulullah komentar pian dalam mimpi inilah, mimpinya si Imam Abu Musa Az-Zarhuni nih. Maka Nabi dalam mimpi beliau itu menjawab, "Man fariha bina farihna bihi." Siapa nang himung dengan kami, kami himung dengan inya. Ketika bulan Maulid datang, kita mengingat ini bulan kelahiran Nabi, himung kita menyambutnya, maka pekerjaan kita yang seperti ini, himung jua Rasulullah melihatnya. Nah, makanya berbahagialah kita, nang mana nang kawa melaksanakan peringatan Maulid, berbahagialah. Kenapa? Gawian kita ini maulah Rasulullah himung. Gawian kita ni maulah Nabi kita takurihing. Nabi kita senyum melihat karena umatnya bergembira menyambut kelahiran beliau sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kemudian di dalam peringatan Maulid ini kita berharap seperti apa yang telah dituturkan oleh ulama-ulama pendahulu kita, seperti Al-Imam Sultanul Arifin Jalaluddin As-Suyuti. Beliau mengatakan, "Ma min baitin au masjidin au mahallatin quri'a fihi maulidun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam illa haffatil malaikatu dzalikal baita awil masjida awil mahallata وصلت الملائكة على أهل ذلك المكان وعمهم الله تعالى بالرحمة والرضوان. Tidak ada, kata Imam Jalaluddin As-Suyuti, daripada satu rumah ataupun masjid dan sejenisnya, termasuk musala, atau mahallah, tempat biasa, sekolahan, pondok, majelis, kantor, pasar, dan lain-lain, di situ dibacakan maulid Nabi, melainkan malaikat kumpul ada di tempat itu. Maapa malaikat bakumpul? Memintakan ampun gasan yang memiliki itu tempat. Dan tidak hanya itu, malaikat, Allah meratakan rahmat dan ridhonya di majelis peringatan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini yang kita harapkan. Bakumpulnya kita memperingati peringatan semacam ini, kita berharap kita berataan dapat kucuran rahmat dan ridho Allah yang sangat banyak. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sekalian rahimakumullah. Nabi sallallahu alaihi wasallam dilahirkan qubailal fajr. ولد النبي صلى الله عليه وسلم قبيل الفجر يوم الاثنين 12 مضت من ربيع الأول سنة، عام الفيل. عام الفيل, pada tahun gajah. Nabi lahir qubailal fajar, dikit sebelum terbitnya fajar. Hari Senin, 12 Rabiul Awal, tahun gajah. Masehinya bertepatan 22 April 571 Masehi. 22 April 571 Masehi. Itu penanggalan Masehinya. Nah, ada sebahagian cendekiawan kita menyebut, siapa nang lahir bulan April, itu insya Allah sifatnya banyak condong kepada Nabi. Jadi bersyukur nang mana nang lahir bulan April. Pian bulan apa, Guru? Bulan apa pian tuh? Balik ke April jua. Bisa kaya itu sidin. Ujar sebahagian cendekiawan kita menyebut, kebanyakan yang kami lihat, jar, orang nang lahir berataan maksudnya lah, cuma kebanyakan. Kebanyakan. Ada haja pang nang lahir bulan April jadi perampok jua. Makanya tadi kan kada berataan maksudnya, kebanyakan. Kebanyakan nang lahir bulan April mengarah kepada Nabi, khususnya dua, lemah lembut dan panyayangan. Kaitu sifatnya. Alhamdulillah, pian, ulun lahir 23 April 1992. Alhamdulillah, bujur, kada berdusta ulun. Guru nih jua. Bujur, Guru ai. Ulun lahir 23 April 92. Nah, alhamdulillah tuh. Alhamdulillah, Guru ai, ulun kada sombong kada, وأما بنعمة ربك فحدث. Marasa haja tuh ulun ni lamah lambut orangnya. Panyayangan jua inggih, nang tuha nang anum ulun sayangi berataan, apalagi nang balu. Begaya aja pang. Nah, itu penanggalan lahirnya baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saat disebutkan kisah Nabi sallallahu alaihi wasallam, nang jar guru tadi, tidak ada seindah cerita yang diceritakan kecuali ceritanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita hendak berbicara kisahnya Nabi, itu sampai kada kawa lagi mensifatkan sudah. Istilahnya tuh mun handak dipandir kada kawa mamandir lagi, saking banyaknya kisah Nabi, saking indahnya kisah Nabi. Kada usah ka kisah Nabi dulu lah, kisah anak cucu Nabi haja gin. Pewaris-pewaris Nabi itu sulit untuk diungkapkan dengan lidah. Sampai ulama-ulama kita dulu mengistilahkan apa? أوصافهم تعجز الواصف إذا قد وصف. Sifat-sifat mereka itu kalau hendak disifatkan, sampai uyuh urang nang mengisahkan ni ya kada tuntung. Mengisahkannya tuh sampai uyuh ya kada tuntung jua mengisahkan. Saking banyaknya kisah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi malam hari ini ulun hanya ingin bercerita sedikit-sedikit tentang Nabi supaya sekira-kira menggugah rasa kekaguman dan cintanya kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam buku 100 Tokoh Berpengaruh di Dunia, itu ditulis oleh orang non-muslim, namanya Michael Hart. Michael Hart. Michael Hart ini orangnya kada Islam. Inya menulis 100 tokoh berpengaruh di dunia, dikumpulkannya sejarah-sejarahnya. Tahukah kita siapa nomor satu nang ditulisnya? Ternyata orang non-muslim menomorsatukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan pian, orangnya kada Islam itu. Mestinya kan mun kada Islam, kada mungkin katuju lawan Nabi Muhammad. Tapi kenyataan ini berbeda. Ia mengagumi sosok Nabi Muhammad, ia mempelajari sejarah Nabi Muhammad, kemudian ia kumpulkan, inya bandingkan dengan tokoh-tokoh yang lain, tidak ada orang yang paling sukses, yang paling hebat selain daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alexander Graham Bell taka belakang. Pian tahulah lawan Alexander Graham Bell nang menemukan telepon pertama kali. Kita ni bisi HP lantaran Alexander Graham Bell bedahulu nemukan. Ujar lah dalam sejarah tah. Isaac Newton taka belakang. Isaac Newton tahulah pian? Isaac Newton tu penemu gaya gravitasi. Berapa tekanan sebuah benda apabila dimasukkan ke dalam air? Berapa tekanan benda bila diambung ke atas? Nah, itu tuh Isaac Newton menemukan. Taka belakang andakannya. Nabi Muhammad nang nomor satu. Bayangkan pian. Artinya Nabi itu tidak hanya dikagumi oleh kawan, tapi lawan sekalipun mengagumi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, sekarang kita akan berbicara bagaimana Nabi Muhammad sedikit-sedikit nih. Nabi memang manusia, tapi kada sama lawan manusia nang lain. Muhammadun basyarun walaisa kal basyari bal huwa yaqutuhu wan nasu kal hajari. Nabi Muhammad itu manusia, tapi kada sama lawan manusia lain. Kada sama. Sama sambatannya manusia, min anfusikum, dari jenis kalian. Memang manusia, tapi kada sama lawan manusia. Ada beda Nabi Muhammad, ada kelebihan. Ada kelebihan. Diumpamakan, bal huwa yaqutuhu wan nasu kal hajari. Nabi Muhammad tu diibaratkan batu yakut, sedangkan manusia nang lain seperti batu kerikil biasa. Ayo, batu yakut wan batu kerikil larang harga nang mana? Larang batu yakut. Yakut tu seigi ja larang. Ya kada? Tapi mun batu kerikil, baharga lah. Baharga satrak. Itu gin harganya kada kawa handak mangalahkan harga yakut. Yakut sebiji berapa karat misalnya, tambah berliannya sekian-sekian, anggap 50 juta. Amun nukar batu kerikil 50 juta, berapa trak nang datang maatari? Manusia boleh sama pada batu, tapi ada batu mulia, ada batu biasa. Yakut, zamrud, itu batu-batu mulia, dan lain-lain sebagainya. Nya ngarannya bubuhan pambatuan tahu. Nah, urusan nang pambatuan nih tahu batu, batu, batu. Alhamdulillah ulun katuju mangoleksi batu saikit-saikit kaitu nah. Ulun guru ai bila batu tu nah ulun cek ka wadah guru nang ahli. Jadi guru ni bisa mancek isinya. Japai sidin kena, ah ini isinya singa, jar sidin. Mun singa tu berarti pangaruhnya kuat, wibawa kuat tak. Orang kada tapi wani handak mahantam singa ayo. Kada tapi wani handak babuat jahat orang timu tingasnya jurang ini. Adamnya wara janda berataan. Inggih, bujuran. Jadi jar ulun nakuni guru tadi, napa nih maksudnya? Bilanya dipakai itu jar hidup auranya, nang manaksir janda tak? Nang bujang kada tapi manaksir, cuma jandanya eh jar kaitu. Janda bisa ka kalapak, ada ulun bisi batunya, ulun sayangi banar, dah hakun ulun jual. Ngalih ya carian yang itu. Hen. Ada nang bujang sabalah ulun jual sudah. Nukar anam satangah, ulun jual 15 juta. Alhamdulillah bahujung kawan. Nya kaitu pang orang bajual batu tu, kada takawa pang payu hari-hari, cuma mbahanu ada payu kaitu nah. Cuma sakali payu tahan haja gasan 2 bulan. Nah, dintah. Sama pada batu, cuman ada batu nang harga mahal, ada batu nang harga murah. Itulah perumpamaannya Nabi kita Muhammad Sama pada manusia, tapi Nabi berbeda dengan manusia yang lain. Kita contohkan. Nabi itu lahirnya berbeda loh dengan kita. Kalau kita lahir kayak apa? Di mana masuknya banyu, di situ keluar kita. Ya kah? Di mana banyunya masuk, di situ keluar. Itu kita. Ada tatakunan apa jar? Bila masuk banyu keluar manusia, apanya ya? Ayo. Bila masuk banyu keluar manusia, apanya ya? Ayo. Ayo. Jukung handak caram. Aduh hai, kada paham pian nih. Awak di tangah sungai, jukung nih handak karam, keluar manusia, banyu pang masuk. Mbah kada paham nih, utak layau aja nih. Ahli tafsir jua guru ai. Buhan jamaah ni tafsirannya layau ka situ. Beturang maksudnya kapal atau jukung handak karam kaitu, masuk banyu keluar manusia. Ah, kada paham lalu. Kada paham, ngalih ai mun kada paham tak. Mana tadi kisahnya nih? Ai hadang. Mana tadi yo kisahnya yo? Jadi layau ke situ yo. Nabi tadi lahir lah. Nabi itu disebutkan wulida sallallahu alaihi wasallam, Nabi dilahirkan fauqal farji, di atas faraj, di atas kemaluan, wa tahtas surrah, di bawah pusat. Jadi ada di antara pusat dan kemaluan. Di situ Nabi kita dilahirkan. Dibikinkan lobang tersendiri oleh Allah, lalu Nabi dilahirkan, selesai Nabi dilahirkan, tertutup dengan sendiri tanpa ada bekas sedikit pun. Itu keterangan dalam kitab Nihayatuz Zain. Bahkan ulama Maliki, ulama Maliki nih, madhab Malikiyah mengatakan, kalau ada orang berani mengatakan Nabi lahir di kemaluan seperti manusia biasa, orang itu halal untuk dibunuh. Itu ulama Malikiyah mengatakan. Dan itu disebutkan keterangannya di dalam kitab Nihayatuz Zain yang dikarang oleh Al-Imam Nawawi Al-Bantani. Nah, beda lo Nabi kita. Ada kita pang keluar di mana? Di mana masuk banyu di situ keluarnya. Maka keluarnya kita lain ha lawan Nabi sudah. Mun Nabi keluar sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru fi tamamih. Itu Nabi lahir sujud Nabi. Maucap tahmid lawan Allah. Bahkan Nabi baucap Allahu Akbar lahir. Kalau Nabi Isa bapandir, bapandir rahatan kaluar dalam parut mamanya, Nabi kita Muhammad pun bapandir. Nabi kita pun bapandir. Sujud langsung Nabi kita. Kita lahir kaya itulah. Dada bidan nang juhut kapala. Jaka bidan kada juhut, tahu maka tahu. Kaya apa kah tadangser muha ka lantai. Kada gagampangan, tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam berbeda dengan kita. Nih, satu contoh perbedaan. Nang kedua, muha Nabi belain lawan muha kita. Nabi Yusuf itu terkenal nabi nang paling bungas. Tapi ketahuilah, ternyata Nabi Yusuf dapat kebungasan itu syatrul hasan, separuh daripada ketampanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bahasanya model kaya itu nah. Nabi ini sabukuan bulat modelnya. Bungas ampun Nabi ni sabukuan ampun Nabi. Dibalah jadi dua. Sabalah ni ampun Nabi Yusuf. Nang kabungasan Nabi ini nah, nang full lingkaran tu tadi dibalah, sabalah ni ampun Nabi Yusuf. Sabalahnya ni am nang dibagi lagi ke seluruh dunia. Nah, makanya mun saurang tu bungas muha, jangan handak pina baagak. Ada lagi nang bungas pada saurang. Ya lah, jan pina nang sombong banar. Wah, lalaki pina marasa pambungasnya. Cara mini muha, mana bungasnya pian lawan Verrell Bramasta. Verrell Bramasta tu kan selebritis kita Indonesia. Wah, kada kesah pian, urangnya tinggi semampai, rambutnya cagat, bagus ke atas, beles, bagus, hidungnya mancung, kulitnya putih, ma barasih, awaknya satirek. Ngerti lah satirek? Nih, satirek jar buhan kanakan. Urang umpat nge-gym tarus yo. Jadi awak ni beisi, ni dada ni kancang, parut kimpis. Coba kita, parut kancang, dada kimpis. Ya lah. Han. Mun marasa pian bungas di banua, caramini muha pian lawan Verrell Bramasta, mana bungasnya? Nah, nyata kalah dah. Bibinian marasa pambungasnya, caramini muha pian, mana bungasnya lawan Syahrini? Asa sebelas dua belas jua guru ai lawan Syahrini, caramini lawan Ashanty, bininya Anang Hermansyah. Han, kayapa hidungnya Ashanty mancung banar, kayapa hidung pian, caramini. Bungas ulun guru ai jar pada Ashanty, tulak ka Makkah. Tanding muha pian lawan urang Arab Palestina. Ayo tanding situ. Kayapa pian? Pian tuhuk mamulis muha supaya mancarunung. Urang Arab asli batnya. Hen, kita hidung mancung tapi luangnya ganal. Ada urang Arab hidung mancung luang halus-halus baturang. Nah, banyak lo kurangnya, jangan sombong. Tapi dari semua manusia ini nang paling tampan siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suatu saat baginda Nabi disifatkan bagaimana kabungasan sidin. Abu Hurairah ditakuni urang, "Ya Aba Hurairata, wahai Abu Hurairah, akana wajhu Rasulillahi kassaif?" Apakah wajah Nabi Muhammad itu bercahaya seperti pedang yang berkilau? La, kata Abu Hurairah. Bal ka'anna syamsa tajri fi wajhih. Wajah Nabi Muhammad itu seperti ada matahari yang berjalan di mukanya. Itulah wajah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bungas banar Nabi. Nabi itu nang kaya matahari lah. Bungas banar. Makanya urang mancangangi Nabi itu kada kawa lawas. Sahabat tuh bila mancangangi Nabi setumat tunduk. Cangangi setumat tunduk. Kada kawa handak manjanaki behimat tuh kada kawa. Saking tampannya yang dipenuhi dengan wibawa wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa nang kaya ini pian. Sih ampun Nabi. Bejenggot Nabi. Bejenggot, bejambang. Iyalah bejambang bahasanya. Nah, bejenggot. Jenggot ni sunnah, sunnah hukum asalnya lah. Nah, memang sunnah karena ini suruhan Nabi. Jenggot ini bagi laki-laki, binian bejenggot hungang. Lalakian ni bejenggot dapat pahala. Ada nang batakun, pahala sunnah apa yo nang pahalanya 24 jam non-stop? Kalau kita makai gamis, itu bisa kita pacul. Kita makai imamah, bisa kita pacul. Kita basiwak, kada setiap saat basiwak. Kita baminyak harum, kada setiap saat baminyak harum. Tapi ada sunnah Nabi nang 24 jam pahalanya jalan tarus. Apa yo? Jenggot. Ada lah orang jenggot bapaculan? Jenggot palsu banar ai. Nah, jenggot ni barikit tarus, ni sunnah Nabi. Mun kita bejenggot, berarti ini pahalanya jalan tarus. Guring kita menjalankan sunnah, di mana pun kita tatap inya umpat. Nah, sunnah. Nah, jenggot, palihara sedikit jenggot kita ni nah. Bagus lalakian pelihara jenggot. Pelihara jenggot. Ada nang madahakan jenggot tu jar termasuk, apa namanya, tanda keperkasaan laki-laki. Ada jua nang madahakan kaya itu tah. Jadi bagus tah pian pelihara jenggot supaya gagah jua tah. Nang arti perkasa ni nang di dalam maksudnya lah. Nah, kaya itu. Nah, cuman kada 100% jua bahasanya nang kaya itu tuh. Wajah Rasulullah tuh luar biasa, bungas banar. Mimiyul fami, mulut sidin nang kaya huruf mim, bagus kelokan bibir tuh, bagus banar. Nuniyul hajib, kaning sidin nang kaya huruf nun, babalik ka bawah. Nah, bagus. Nun babalik ka bawah. Alifiyul anfi, hidung nang kaya huruf alif. Huruf alif. Panjang, luangnya halus, mancung. Kita, apalagi ulun ha, aduh hai. Jauh banar hidung mancungnya taka dalam. Nah, nasib haja pang, kaini pang sudah muha. Cuma jua ulun bersyukur jua guru ai, walaupun ulun muha nang kakaini cuma katurunan payu. Nah, alhamdulillah kaya itu nah, inggih. Inggih guru ai, turunan payu inggih. Abah sampai wahini dua bini, alhamdulillah. Abah tak, jadi bila hari raya kami takumpulan, mama muda, mama tua takumpulan. Alhamdulillah. Dan ulun terdidik dari guru-guru nang babini banyak jua. Ada nang dua paguruan ulun tu bini, ada nang tiga, ada nang ampat. Terlahir dari orang yang berpoligami dan terdidik dari mereka-mereka yang berpoligami, ya alhamdulillah. Insya Allah. Kada jauh jua tah. Nah, karena pohon itu jatuhnya tidak jauh, buah itu jatuhnya tidak jauh dari pohonnya, dintu. Masa kada kawa? Nah, dintu. Ulun koler maanyaki biniannya jauh pang di belakang, koler maanyaki. Nyata ada kada hakon jawabannya. Ya Allah, sedikit lah. Jam berapa ampihan, Guru? Seluas-luasnya, sepanjang-panjangnya jar guru tadi. Nah, ini wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian batang tubuh Nabi. Di batang tubuh Nabi itu, anggota badan Nabi semuanya serba lengkap dan serba sempurna. Ada satu yang kadang-kadang menjadi aib bagi kita, tapi bagi Nabi Muhammad ini menjadi satu kemuliaan yang tidak dimiliki oleh siapa pun. Apa itu? Di awak kita, awak kita bisa keluar al-araq, paluh, keringat. Nabi Muhammad bisa tapaluh, bisa berkeringat, tapi keringatnya Nabi Muhammad kal misik, berbau minyak harum. Nabi Muhammad kaya itu. Coba paluhnya kita. Ya Allah, macam-macam bau. Apalagi nang kana panas. Allahu Akbar, bau. Ada bau hayam bejarang, bau itik bejarang, ada bau tarap masak, ada bau tarap rikah. Ngapa-ngapa kah baunya? Macam-macam bau takumpulan. Ini awak kita, awak kita. Ya Allah. Apalagi pian mencium Hajar Aswad. Takumpulan urang nang rahatan nang tapaluh liir tu nah. Takumpulan. Apalagi tapatak di buhan nang kulit hitam ngintu. Tabuat buah katiaknya, salamat pian. Ulun mun handak cium Hajar Aswad, malihat nah hirang-hirang tu baparak, ulun bundur badahulu. Talahakan inya kaluar, hanyar saurang bamasuk. Bah, kada sanggup kita. Nyapai. Kada nyanyamanan. Paluh Nabi Muhammad bau harum. Ini pernah diriwayatkan hadisnya oleh Ummu Sulaim. Ummu Sulaim, hadang, Ummu Sulaim apa Ummi Hani? Allah. Ummu Sulaim. Kalau tasalah ulun minta rela. Ummi Hani itu hadis Isra Mi'raj lah. Ummu Sulaim nih rasanya. Rasanya Ummu Sulaim. Dalam riwayat itu Ummu Sulaim meriwayatkan Nabi bisa guring di wadah sidin ari siang. Qailulahnya Nabi nih, bisa guring di rumah sidin. Pas Nabi guring itu, paluh Nabi itu carurukan. Bahasa kami carurukan. Apa bahasa pian? Carurukan tu alahan pada titik lah. Mancaruruk jar urang. Mancaruruk tu nah, rrrk, kaya itu. Titikan paluh nah mancaruruk kaya itu. Si Ummu Sulaim ini melihat paluh Nabi titik, ditanainya pakai wadah. Nah, ditanai pakai wadah. Ditanai pakai wadah sampai takumpul. Takumpul beberapa sinti isinya. Berapa mili lah ulihan kaya itu isinya dalam wadah itu tadi. Maka kata beliau, kami selama memiliki keringat Nabi Muhammad, kami tidak pernah membeli minyak wangi. Yang kami jadikan minyak wangi, keringatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babida kada lawan kita? Jauh banar. Mun kita paluh ya itu tadi. Bau. Paluh kita bau macam-macam. Apalagi nang dasar kada bajaga, katiak kada bajaga, bau. Ayo lalakian ai, kita jaga kebersihan. Kita jaga kerapian. Islam itu mencintai kepada kebersihan. Katiak jangan bebau. Diharumi, nukar Rexona situ. Nukar nang Aksipek, apa? Aksipek jar. Aksi. Napa nang tsh, tsh, kaytu. Disamprut katiak tu. Supaya bila tatamu urang, maangkat tangan kada babau, baragap lawan urang kada babau. Kaitu. Amun kita awak babau, manyakiti hidung umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasian umat Nabi. Apalagi bibinian babau, aduh, parah lalu am. Di rumah kada bisa baharum-harum, bantal bau liur basi, kalambu hibak lawan anu, napa nang mutur dukup tu? Pipijit. Mutur dukup. Pipijit. Kalambu hibak lawan darah pipijit. Tilam kada bisa bajamur, kada bisa baapa-apa, kada bisa dikumbah, kada bisa disedot. Naudzubillah min dzalik, bisi bini nang kaitu. Kaya apa, Bu ai, laki handak betah di rumah? Saurang nyanyuk nang kaitu. Tumat laki kaluar pada rumah. Kanapa gerang bapanya aja kada betah lalu di rumah? Kaya apa janya laki aku handak betah mun bau situ sini. Tu, Bu ai, mun sawat pian kaya kaitu, wajar mun laki pian tu liar. Tumat kaluar, tumat kaluar. Kada tapi badiam di rumah, saurang pambau. Nih, aib bagi bibinian awak babau, harum-harum bibinian ai. Di rumah, amun di luar, seadanya. Biar ja urang mancium kada jadi masalah. Mun kaluar bibinian ai pakai minyak harum, nah urang lain kada mancium. Yang penting awak pian tu jangan kaciuman babau. Kaitu ja. Jangan minyak harum manyaladak baunya. Saurang bibinian tiga dapa lagi kaciuman dah bau. Nah, kada boleh bibinian nang kaitu. Jaga, jaga itu baik-baik supaya awak kita ni harum. Kita kada sama lawan Rasulullah. Rasulullah tu seandainya, ni seandainya, seandainya Nabi kada mandi sekalipun, Nabi tetap harum. Itu Nabi kita. Mun kita kada mandi, bah, tahu maka tahu, likat awak. Mana bebau, kada nyaman. Nah, itu tak, coba pian garing, rasakan waktu pian garing, kada kawa bangun, kada kawa bebarasih, kaya apa rasanya? Risih pian, kada nyaman. Kaitulah awak kita, beda dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya diharumi awak ni nah, diharumi. Handak bulan Maulid ni nah, manukar minyak harum. Jangan pamalar. Minyak harum tu ditukar. Nih, setiap malam saruanan ada urang bemaulitan. Tukar minyak harum, jangan pamalar banar. Ni minyak harum cap gawil. Bila tulak, gawil kawan. Bila tulak, gawil kawan. Minta pangca aja. Hari ini malaikat subuh pakaian, esok pina anu Minitri pulang pakaian, esok pakaian Bulgari pulang. Lain-lain baunya, banyak banar aja kawan bisi. Hanya tukang gawili urang. Gawil gitu, gawil. Minta pang, minta pang. Bah, kada bemodal sama sakali. Coba hidup tu bemodal, nang mana banyak baduit, nang mahal manukar, nang samili 100 ribu, nukar 20, 2 juta. Kan kaitu, ya kalo, Beb? Nah, ada Habib Boy nih, Habib Boy bisa membawa minyak harum rajin. Habib Boy Alaydrus nih. Habib Boy banyak mau minyak harum tak? Minyak harum, minyak harumnya nyaman baunya. Nukar minyak harum bemodal kita. Nang mana duitnya banyak, nah agak-agak mahal nukar. Nang mana duitnya sedikit aja nang tasadang. Itu atau nang tamurah, dada lalu guru ai baduit. Bapadah wan Guru Upik. Nah, guru tu ulun dada lalu minyak harum, insyaallah ada aja sidin baisi minyak harum, bari sidin nah. Nah, kena datang pulang minggu dudi, dada baduit pulang guru ai jar. Nah, itu nyanyat ngarannya. Jangan tapi nyanyat bapipinta tu lawan urang. Manusia, manusia ni lain kaya Tuhan. Tuhan dipintai makin katuju, manusia dipintai bisa muar. Makanya dalam Mahfudzat bahari kita dilajari zur ghibban tazdad hubban. Bailang tu jarang-jarang haja, niscaya urang kaganangan, tambah cinta. Han, kaitu mun talalu rancak bailang mauk urang. Ngini haja urang muhanya datang ka rumah. Tumat bapipinta, tumat bapipinta, kada katuju urang kaitu. Jadi kita harumi badan kita. Niat apa kita baharum-harum? Di antaranya menyamani hidung umat Nabi Muhammad. Pernah diceritakan almarhum Habib Anis bin Alwi bin Ali Al-Habsyi, Solo, Habib Anis Solo. Habib Anis itu sidin apabila baacara super mahal gaharu nang dibanam sidin. Minyak harum nang dipakai Habib Anis, minyak harum gaharu nang paling mahal. Itu nang dipakai oleh Habib Anis. Ditakuni oleh Habib Naufal Al-Aidrus, Solo. "Habib, kanapa pian mamakai itu? Makai minyak harum paling harum, mamakai gaharu nang paling harum." Apa jawaban sidin? "Aku memakai ini semua di samping menjalankan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku ingin menyenangkan hidung umatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam." Amun umat Nabi tu hidungnya himung, panciumannya nyaman, hatinya nyaman, Rasulullah taumpat himung. Karena inya kanyamanan yo mancium bau harum tadi. Manyamannya ai bau dupa nang ini, manyamannya ai bau minyak harum ngini. Masya Allah banar, aku katuju bila basalaman lawan Habib tu. Aku katuju basalaman lawan guru tu, harum banar tangan sidin. Niat si guru tadi mahimungi umat Nabi, himung sudah inya. Maka Nabi pun umpat himung jua. Kaitu kita maambil hati Rasulullah. Nabi akan cinta kepada kita. Nabi himung lawan kita kalau kita bisa mahimungi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Jadi mulai malam ini tukar minyak harum, tukar bau seleranya masing-masing. Silahkan pian tuju ke toko mana-mana, silahkan. Handak ke Ami Ali, handak ke Baba Ali, handak ke Ali-Alian, handak ke mana-mana terserah, handak ke pasar, toko apa, toko itu dan ini, ke Al-Zahra dan lain-lain sebagainya, silahkan cari minyak harum nang pian suka baunya, sekira-kira orang lain nyaman mencium mun ibarat pian basalaman lawan orang atau batamuan lawan orang. Kaitu kita hidup tu. Apalagi jadi tuan guru, pasti tangan sorang dicium urang. Jadi panutan, pasti tangan kita diciumi urang. Kalau orang menciumi tangan kita, maka kita pikirkan jangan sampai ke mana-mana kada bau minyak harum. Tuntung makanan ni bakacau nah, makan. Maka iwak karing ha pulang. Iwak karing nang batanak tu, harat baunya ngintu. Iwak karing ada hintalu pulang. Jadi iwak karing bahintalu. Nah, canggih kalo leh. Orang itik bahintalu, ni iwak karing bahintalu. Ajaib jua, lapat bahintalu bisa jua. Kandangan ni katupat bahintalu. Wah, bisa jua di Kandangan ni ajaib katupat bahintalu. Nah, makan bakacak. Cak makan. Tuntung makan napa pahabaran? Urang handak basalaman. Ayo mun tangan kita tatap bau iwak karing, napa habar? Nah, anak murid mencium. Ma guru eh. Aku jaka kada tapandang guru sah kada kucium, jar anak murid. Nah, berarti napa? Hatinya kada nyaman gara-gara tangan kita bebau. Menjagakan supaya hati orang jangan sangka jahat itu bagian dari kebaikan jua. Bagian dari kebaikan jua. Jangan sampai gawian kita tu katuju maulah orang lain sangka jahat. Jangan, jangan. Itu kita hindari nang kaya itu tuh, hindari. Nah, jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam luar biasa, beliau harum banar awak sidin, harum banar. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam harumnya tersebut, harumnya baginda Nabi itu awet. Awet. Ya jar ulun tadi, ulun istilahkan kada mandi sekalipun bau harumnya tu kada pacang hilang. Selalu harum terus Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah banar lah. Ulun kada kawa membayangkan bagaimana orang nang pernah batamuan lawan Nabi secara langsung. Bagaimana orang yang pernah batamuan lawan Nabi secara langsung, mencium bau Nabi itu luar biasa banar. Guru-guru kita terdahulu, ulama-ulama kita terdahulu, habaib-habaib kita. Banyak nang batamuan Nabi yaqadhah. Seperti disebut Abah Guru, batamuan lawan Rasulullah secara yaqadhah. Habib Abu Bakar Gresik batamuan dengan Nabi secara yaqadhah. Kita kada kawa membayangkan kaya apa itu nyamannya mencium bau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ada yang menyebut tamimpi Nabi sekalipun, dalam mimpi batamuan Nabi, bau harumnya itu semerbak di kamar. Sebagian ulama kita merasakan seperti itu. Itu mereka-mereka yang pernah mengalami. Kita nang belum pernah, berdoa berkat majelis malam ini mudahan lakas tamimpi Nabi. Nah ini kaya apa harumnya tu lah, luar biasa, awet banar. Awet bau batang tubuh baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inilah Nabi kita Muhammad. Jauh beda dengan kita. Belum lagi kepintaran Nabi, kejeniusan Nabi, strategi Nabi, siasat Nabi, itu kadada nang kawa mengalahkannya. Coba pian bayangkan waktu hijrah Nabi itu. Nabi berangkat hijrah, itu Nabi kada langsung mengujur jalan dari Mekah, beliuk sedikit, set, masuk ke Gua Sur. Musuh ni menyangka Nabi betarus, tapi Nabi bebelok. Itu strategi Nabi menghindari kejaran musuh. Akan tetapi kan namanya musuh tetap dicariinya Nabi. Mereka memiliki ahli tatabu'il atsar, bisa mencium bekas telapak batis. Apakan lagi Nabi kita, kamana sidin bajalan bau harum tu tatinggal. Nyaman urang maminandui. Nah, jar buhannya talapak Muhammad. Nah, buhannya mahingot, nah, bajalan kaya itu. Hakun ja mahingot kaya ini nah. Bungul banar. Nah. Hakun ja inya kaya itu. Ahli tatabu'il asar nih. Kalau wahini kan kadada lagi manusia pelacak, nang ada anjing pelacak. Itu anjing tu penciumannya harat pian. Saking haratnya penciuman anjing tu macam-macam bisa diciumnya. Sabu-sabu, minuman keras, ganja, pil ekstasi, imbah itu anu bom, buhan Densus 88 tuh. Inya kawa membawa anjing pelacak, tahu inya bau bom. Bahkan anjing nang paling pintar tu pian kawa membedakan bau VCD bajakan dan VCD asli. Ayo pian, kaya apa pintarnya? Harganya pang MM-an. Kuyuk MM-an harganya. Kuyuk wara. Hen. Ayo anjing, anjing, kuyuk bahasa kami di Kalua. Itu pintar, anjing tu pintar. Saking pintarnya ya kaya itu inya. Dan anjing itu inya bisa berbuat baik kepada patuanannya. Bila patuanannya baik, inya baik lagi. Anjing tu suah lah inya guring batilantang? Suah lah lihat kuyuk guring batilantang? Nah, kaya ini tangan. Bisa lah kaya itu? Dada, kuyuk tu guring kaya ini nah. Kuyuk tu guring kaya itu. Tidak model gaya bahiring sedikit. Kenapa? Inya selalu siaga. Bila ada ja baparak sakit, janya. Langsung kaya itu. Siaga inya. Itu anjing tu. Makanya sebagian ulama kita menyebut di antara pembahasan hewan-hewan yang paling panjang pembahasannya itu anjing. Anjing tu panjang pembahasannya pian. Pintar banar. Anjing tu pintar banar. Ada dulu seorang raja waktu minum, minum, sekali minum diterjang oleh anjing piaraannya. Dek, diterjang. Sarik raja nih, tapau tamparnya anjing tadi. Diam ai anjing nih. Sakalinya cangkir sudah pacah, banyunya sudah tumpah, kucing baparak. Dijilat oleh kucing, langsung mati kucing. Banyunya beracun. Raja pun terima kasih lawan anjing tadi. Jakanya kadada anjing nih, jar raja, mati aku. Coba pian pikirkan, jeniusnya anjing tu membedakan mana banyu bujur, mana banyu beracun. Han, kaya itu. Coba kita, ada tahu, buati urang racun, tatap mariguk nginum. Han, kita. Dan anjing itu pian memiliki sifat, ada positif sifatnya. Apa? Pepatah Arab mengatakan, "At'im kalban li thalathati ayyam sayatadzakkaruka li thalathi sanawat. Wa at'im syakhsan li thalathi sanawat sayansaka li thalathati ayyam." Silahkan ikam beri makan anjing 3 hari. Anjing akan mengenal bau tubuh engkau sampai 3 tahun. Anjing akan mengenal bahwa engkau berbuat baik sampai 3 tahun inya pinandu. 3 hari ja kita baik lawan inya. Tapi sebaliknya, berilah makan kepada manusia sampai 3 tahun. Sekolah diongkosi, sampai lulus bahkan. Ternyata inya bisa melupakan kita dalam 3 hari. Ada kada manusia nang kaya itu? Ada kada? Guru tuhuk melajari, mulai nol sampai tamat. Pas sudah tamat, gurunya dihualani. Gurunya dimusuhi. Apa pintar inya? Lebih pintar daripada anjing atau kaya apa? Lebih pintar daripada anjing atau bagaimana? Ternyata lebih pintar anjing daripada inya. Setiap manusia nang kada bisa menghargai jasa baik orang, berarti kalah lawan, nih, dua ni nyahut. Anjing. Anak murid kada bisa menghargai jasa paguruan, kalah lawan anjing. Bini kada bisa menghargai laki, kalah lawan, dua ni nyahut. Laki kada bisa menghargai bini, kalah lawan anjing. Sabarataan ai, kias lagi nang lainnya. Anjing bisa menghargai jasa baik orang lain, masa kita kada bisa menghargai jasa orang? Nabi Muhammad kurang apa kebaikannya dengan kita? Masa kita sebagai umat kada bisa menghargai kebaikan Nabi Muhammad? Ya Allah. Inilah Nabi kita Muhammad, jenius, pintar. Teknik beliau, strategi beliau sangat-sangat luar biasa. Itu Nabi kita. Bahkan coba kita lihat, ini terakhirlah kisah ni, imbah ni ampih ulun. Jam 8 dah nah. Nah, 8 jar kaluar am. Tuh, bila tasambat lapan tuh nyata ada urang Kalua, ada bataha lagi. Suruh ja baitung urang Kalua tuh. Satu jar, dua, tiga, ampat, lima, anam, tujuh, lapan jar. Lapan itu pasti lapan, dah mau delapan, dah mau lapan. Jadi bila handak mantis urang Kalua bujur kadanya, takuni nomor HP. Berapa nomor HP pian? 08 jar. Nah iya, ada tuh sahih dah. Berarti sahih dah tuh urang Kalua tuh. 08 jar. Mun urang kada Kalua 08 tuh kada urang Kalua ngintu. Ini 08 nyata dah. Sahih. Sahih itu bila syakin. Bila syakin wala raib. Kada ada ragu-ragu lagi tuh. Kita lihat bagaimana jeniusnya Nabi Muhammad. Saat umur Nabi 35, kan di situ Ka'bah direnovasi. Ketika Ka'bah direnovasi, Hajar Aswad dikeluarkan dari Ka'bah. Selesai renovasi Ka'bah, handak maandak Hajar Aswad ini barabut. Ujar suku anu, kami, jar Bani anu, kami, jar Bani anu, kami, jar Bani anu, kami. Sama pada marasa hebat, kami nang berhak, kami nang berhak. Hampir terjadi peperangan, perang saudara. Tapi ternyata napa? Nabi Muhammad datang di tengah-tengah itu. Ketika Nabi Muhammad datang, Nabi Muhammad pun menyampaikan usul. Siapa nang badahulu masuk ke arah Masjidil Haram, maka inya nang berhak meletakkan Hajar Aswad. Kayapa buhannya? Akurkah? Karena Muhammad ai ikam ja buhannya nang bapandir, kami hakun haja manuruti. Karena Nabi dikenal sebagai Al-Amin, orang nang kawa dipercaya. Nabi manyurung usul demikian supaya jangan terjadi peperangan. Siap buhannya barataan sudah. Ternyata setelah hari yang ditentukan, jam yang ditentukan, siapa nang pendahuluannya datang? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jar buhannya sesuai dengan perjanjian, siapa nang tadahulu, itu pemenangnya. Maka Nabi Muhammadlah pemenangnya saat itu. Tapi lihat bagaimana jeniusnya Nabi mempersatukan umat, mempersatukan masyarakat. Nabi itu tahu itu hak sidin loh, maandak Hajar Aswad ke Baitullah itu. Karena Nabi yang memenangkan sayembaranya. Tapi egois lah Nabi, kada. Diambil sidin rida di selendang, selendang di bahu, diampar. Nabi angkat Hajar Aswad dengan tangannya yang mulia, Nabi letakkan di tengah-tengah, di tengah-tengah selendang. Wahai pimpinan suku anu, suku anu, suku anu, suku anu, pegang ujung maujung. Mari kita angkat bersama-sama. Diangkat pian, baimbai maangkat. Coba bayangkan. Sama-sama merasa dihargai. Kepala suku anu dihargai, kepala suku anu dihargai, semuanya dihargai. Sampai di samping Ka'bah, Nabi mengangkat dengan tangannya yang mulia. Set, mengangkat, diletakkan ke dalam. Dicium oleh Nabi. Coba kita lihat ini. Pintarnya Rasulullah, jeniusnya Rasulullah, kayak apa meredam supaya masyarakat ini jangan bakalahi. Itu Nabi kita Muhammad. Andai Nabi handak egois, angkat Nabi sorangan selesai am. Dan itu kadada nang kawa protesnya, andai. Tapi kan Nabi ini, ini nah kapala suku perlu dihargai. Ini kapala suku perlu dihormati. Maka Nabi menyuruh mereka mengangkat ujung-ujung selendang. Jeniusnya Nabi kita Muhammad mempersatukan umat. Ayyuhal muslimun, ini contoh dari Nabi Muhammad. Nabi Muhammad datang sebagai sosok pemersatu. Bukan kedatangan Nabi itu menjadi pemecah belah. Nabi Muhammad ini jadi pemersatu. Maka ini jadikan pelajaran gasan kita barataan. Kita jadi umat Nabi, kita jadi pengikut Nabi. Jangan pengikut Nabi ini bapacah belah. Cukup nang pacah belah tu gayung, ember, baskom, cukup itu. Kita jangan pacah belah lagi. Musuh-musuh Islam makin hari makin kuat. Kenapa kita makin hari makin bapacah belah? Ya Allah, perbedaan yang sedikit sudah am kada barawaan. Perbedaan nang sedikit sudah bahualanan. Siapa nang malajari berpecah belah? Nabi kadada malajari kaya itu. Bahkan yang partai kada barawaan. Parak ada pemilu nah. Boleh bida pilihan, tapi tetap jaga persatuan. Kaya itu urang. Ini kada balain pang. Nyambini Partai Bulan Bintang, nya laki anu umpat PDI. Ini kada apa-apa ai loko lah, nyambat ngaran partai kada apa-apa ai. Cuma maksud ulun nang badua ni basisinggungan. Cuma dua laki bini jua pang. Cuma basisinggungan ini nang kada raminya. Baya malam nya laki tok di balik nya laki kilometer sabukuan. Napa jar nya bini maka bakadap nang kaya ini? Kada usah balalampuan, mahemat listrik, bulan lawan bintang tarang haja. Ajar nya laki. Oh, jar nya bini nyambati aku, awas muha. Nya laki itu biasanya subuh turun bajamaah ka langgar. Bulik sumbahyang subuh, nasi kuning sudah siap. Hari itu nya bini kada nukar nasi kuning. Nya bini maharit rumput diandak bawah tutudung. Selesai nya laki sumbahyang subuh, buka tutudung. "Apa ini?" jar nya laki. "Mana nasi kuning? Ini kumpai umanya ai." Ujar nya bini, "Sejak kapan banteng bisa makan nasi kuning?" Akhirnya apa? Bahual. Naudzubillahi min dzalik. Jangan, jangan kaya itu. Jaga persatuan. Pilihan boleh beda, tapi persatuan tetap dijaga. Itu pentingnya. Boleh aja beda partai, beda pilihan, silahkan, kada masalah. Itu hati nurani kita masing-masing. Tapi persatuan kita jaga. Babeda sakulahan, jangan bahual. Sakulahan kami jar nang harat, sakulahan ikam kada, luput nang kaya itu. Beda majelis, jangan bahual. Beda guru, jangan bahual. Guru boleh berbeda, tujuan tetap sama. Amun guru itu sama barataan, pian kada rami. Kada rami, variasinya kadada. Guru Taufik, sidin nang kaya ini pambawaannya. Ulun nang sambat urang guru nih, kaya ini pambawaannya. Kaya ini pang mulai dalam parut dah. Kada kawa diapa-apai. Ada nang lain pambawaannya nang kaya ini, ada nang kaya itu. Beda-beda, tapi nang berbeda ini tujuannya tetap sama. Ada majelis nang maamalkan baca Simtud Duror. Majelis sebelah sana maamalkan Maulid Azab. Majelis sebelah sana maamalkan Dhiyaul Lami'. Beda, tapi tujuan tetap sama, memuji Nabi Muhammad. Majelis sebelah sini baca Ratib, Ratibul Attas. Sebelah sana baca Ratibul Haddad. Sebelah sana baca Ratibul Idrus. Beda amalannya, tapi tujuannya tetap sama. Untuk apa? Mendekatkan diri kepada Allah. Kada perlu dipermasalahkan. Amunnya pian bahualanan baumuran, ini namanya kadada peningkatan. Iya, nang paling rancak tu kaya itu pang, mahina paguruan urang. Mau kada mau murid urang ni tasinggung. Nya kada, ngarannya murid cinta lawan gurunya. Bah, guru ikam tu nah cemen, sahujung kuku guru kami ja. Guru kami nah harat, guru ikam tu, ah, parai. Karena nang disambati ni mandangar, mau kada mau naik darah. Naik darah, tak, naik. Guru ikam haja kanapa haratnya. Akhirnya bakalahi, batumbau, bakalahi. Naudzubillahi min dzalik. Islam sama pada Islam bahangkup. Siapa nang batapuk tangan? Musuh Islam. Makanya ayo, melalui peringatan Maulid, kita ni datang dari mana-mana, penjuru mana-mana datang. Ayo kita tegakkan persatuan. Jangan kita berpecah belah. Karena pecah belah itu sifatnya syaitan. Bersatu itu yang diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi poinnya malam hari ini yang ulun sampaikan, satu, Nabi Muhammad adalah manusia yang super, super sempurna. Berbeda dengan kita barataan. Dan malam hari ini kita belajar akhlak Nabi Muhammad, kejeniusan Nabi Muhammad yang bisa mempersatukan umat. Ayo kita tiru apa yang digawi oleh Nabi sedikit demi sedikit. Mudahan sampai akhir hayat kita bisa keseluruhannya meniru Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan semuanya yang hadir panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kada lapah mancarinya. Qabul barataan hajat, nang mana garing lakas ampih, nang mana tahutang lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak anaknya paasian, solehin, solehat, kita barataan hidup beberkat, selamat, bahagia, sukses dunia sampai akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab, takumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta mudah-mudahan sebelum akhir hayat kita, kita sudah mimpi bertemu Nabi Muhammad. Sebelum akhir hayat kita, kita sudah bisa mengikuti jejak langkah Nabi Muhammad. Bijahin Nabi wa ahli baitih, wa bi barakati hadzal majlis al mubarak, ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.